Lakab lah nan Bukhari. Nyan seandainya i Blang Jruen na ureuëng agam nan geuh Bukhari, nyan kon ureuëng Blang Jruen. Ureuëng Bukhara geujak duek keunoe Blang Jruen. Karena ureuëng Bukhara ihôi lah Bukhari. Nyan peue kitab neubeuet, teungoh lôn beuet kitab Tanbihul Ghafilin. Soe karang? Abu Laits As-Samarqandi. Pat As-Samarqandi nyan? Rupanya di Uzbekistan, Asia bagian tengah. Pat pecahan Uni Soviet, Uzbekistan. Na tom neujak jah? Nyang ka jak, ci beuet jaroe. Hai, lôn pih golom kujak. Berarti sama-sama golom tajak. Hadirin nyang Allah muliakan. Hai, bahkan gampông-gampông uroe nyoe, ilôn na pernah lôn tanyong bak ureuëng mi. Hai mi, na neuturi nyoe soe bak poto nyoe? Oh, kudu soe, soe nan geuh? Nyoe Abu Paloh Gadeng. Abu Paloh Gadeng. Soe nan geuh Abu Paloh Gadeng nyan? Nyan nyang hana kudu soe. Tapi nyan Abu Paloh Gadeng, nan hana kudu soe. Rupanya neukalon, na ureuëng malem, kadang-kadang kon nan droe geuh nyang teupeue lé gob, kon nan droe geuh nyang turi lé gob, nan gampông teupeue lé gob. Tatanyong lom nyoe soe poto, nyoe poto Abon Aziz Samalanga. Oh, soe nan geuh? Oh, Aziz, nan leungkap soe? Oh, nyan hana kuteupeue. Rupanya nan gampông hayeue. Wab gara-gara na Abu Paloh Gadeng, hayeue Paloh Gadeng, wab na Abu Tu Blang Bladeh, hayeue Blang Bladeh. Wab na Abu Kuta Krueng, hayeue Kuta Krueng. Gara-gara Abon Seulimon, hayeue Seulimon. Gara-gara Abu Ulai Titi, hayeue Ulai Titi. Rupanya gampông-gampông gob hebat, gampông-gampông gob hayeue. Rupanya i dalam wab gara-gara na ulama. Blang Jruen, pakai teupeue lé gob. Nyang ilôn teuh lôn peugah pat gampông nyoe, ilôn Blang Jruen. Oh, i sampéng rumoh Abu, i sampéng rumoh Abu geupeugah. Pakon nyan ban hayeue rupanya. Ban malem sidroe ureuëng kon droe geuh mantong hayeue, kon keuluwarga geuh mantong hebat, gampông-gampông ituri lé gob. Maka, alhamdulillah, bak teumpat geutanyoe, di gampông geutanyoe nyoe mulia, maka gurée lam gampông bék neuteunak. Sabab na lôn deungoe-deungoe teunak-teunak gurée lawét nyoe. Teungku i gampông bék tahina. Nyan teungku gurée gampông nyan peureuseh lagée lampu ateueh panggong malam nyoe. Lagak panggong malam nyoe beuneupatéh lôn kon wab gara-gara na boh anggô empat. Lagak panggong malam nyoe kon wab gara-gara na boh ikumbong empat. Lagak panggong malam nyoe kon wab na spanduk neukalon poto peutimboh na bileueng kah. Kon wab gara-gara nyan, lagak panggong malam nyoe tok gara-gara na lampu. Meunyoe seandainya beungéh awak PLN malam nyoe hab ipeumaté lampu, adak beulagak that tahiah panggong teutap hana lagak. Pakon? Andeuh taeu hana lampu, nyang peureuseh lagée tapeugah haba lam kubu. Nyan lagée lôn kalon keunan, nyan hana deuh ureuëng. Meutumpok-tumpok geuék leumo meunan na. Maksudnya hana taeu muka. Untông inoe ateueh panggong na lampu. Man meunyoe na lampu, ka deuh neueu lôn. Karena droeneuh hana lampu, ka keuh hana lôn kalon droeneuh. Sehingga ka keuh peureuseh lagée ureuëng jak bak jalan nyang hana lampu. Sigoe-goe tanyoe geubloh ék leumo, sigoe-goe leumo geubloh ék tanyoe. Wab gara-gara hana lampu, tapi gara-gara na lampu, lagak di panggong. Gara-gara na lampu, lagak di kurusi. Gara-gara na lampu, lagak di spanduk. Gara-gara na lampu, teungku-teungku meutamah ganteng malam nyoe. Tapi seandainya lampu hana, maka adak tapeugah haba pih beureuséh lagée peugah haba lam kuburan, hana lé ceurita Maulud Nabi, tinggai ceurita ma rabbuka, wa man nabiyuka, wa man qiblatuka, wa man ikhwanuka. Maka hadirin nyang Allah muliakan, paleng rayeuk geutanyoe hormat keu gurée-gurée geutanyoe, Abi, Abiya Walid Abati, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balée-balée beuet, pimpinan majeulis taklim nyang na lam gampông nyoe atau lam gampông laén nyang ka troh teuka keunoe bak malam nyoe. Nyang geutanyoe muliakan Abi di Meunjé nyang ka troh beusama geutanyoe bak malam nyang mulia nyoe. Kemudian nyang mulia Bapak Camat, nyang mulia Bapak Kapolsek, nyang mulia Bapak Danramil, nyang mulia Ketua Koordinator atau Ketua Forum Geuchik, nyang mulia Kepala Kantor Urusan Agama Tanah Luas, kemudian nyang mulia Bapak Geuchik Blang Jruen, Bapak Sekdes, nyang mulia tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tokoh adat, tokoh agama, tokoh masyarakat, nyang mulia teungku-teungku haji, umi-umi hajah, nyang mulia teungku sekdes, sekretaris desa, bides, bidan desa, harlandes, harlan desa. Hai pokok jih nyang des-des mandum bak ujong mandum mulia. Kemudian nyang mulia ketua panitia beserta seluruh anggotanya. Nyang ka neumeudoh ko. Ha? Ujeue. Bèk yo nyang lôn han bulut. Man ho geujak ya wow. Ya, u yup tenda ju. Ha, tamong lam tenda. Ujeuen nyoe rahmat. Meunyoe brat itôh ujeuen lôn peugah untuk fadilah ujeuen. Aneuk miet meunyoe ék teupanggong pih jeuet. Ha, ék keunoe sajan lôn pih jeuet, atau ureueng tuha ék keunoe pih jeuet. Empat boh lima pih na. Ha, nyoe son-son ka payah tu. Ka. Bèk droeneuh cit nyoe keuneuk peusapak ureueng Blang Jruen mandum. Nyoe nyang yo teubeungèh gampông laén. Sabab inoe lôn kalon MC ureueng Blang Jruen, panitia ureueng Blang Jruen, ha? Sambutan ureueng Blang Jruen, camat ureueng Blang Jruen, mandum ureueng ceuramah pih ureueng Blang Jruen. Nyang deungoe pih ureueng Blang Jruen. Nyoe hana teudoh timbak anggô teuma. Ho hana timbak. Brat tatimbak reuh teudoh teuh. Hana teudoh timbak. Oh, taneuk dot ureueng gampông teuh. Oh, beungèh teuh, peue beungèh di syara teuh mandum. Nah, maka nyoe hana keunong droeneuh malam nyoe. Taneuk peugah u gampông gob mantong keudeh. Bèk tapeugah gampông droe teuh. Keudeh u gampông gob tapeugah. Teukeudi enteuk teupèh neuh bèk beungèh neuh. Karena haba malam nyoe nyang kab capli keueung, nyang mumè madeueng. Jadi nyang keueung-keueung nyang kab capli mantong. Nyan teuh bèk beungèh nyang ka geukheun keu lôn, nyan teuh nyang ka geukheun keu lôn. Hana kheun keu droeneuh. Nyoe kheun ureueng gampông Blang Reudeh. Ya, mang ka geujak keunoe kadang-kadang. Hadirin yang Allah muliakan, nyang deungoe dakwah. Nyang keudua, meunyoe galak neubloe kacang, neujak bloe kacang ilèe. Nyoe bit. Jagong-jagong neubloe 5.000 sapo, neuduek inan klap, klap lé droeneuh ka. Ureueng deungoe dakwah meunan, deungoe punyueng deungoe aju, tapi babah klap, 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 klap. Keu bukti bahwa ureueng lheueh deungoe dakwah watèe geubeudôh, sue jagong duek inan. Ateueh tenda, kadang-kadang ateueh tika nyang mandum. Ka deungoe beugöt. Kemudian até beupah. Até beupah bunoe ka lheueh geupeugah lé gurèe geutanyoe bahwa beuna neuniet neujak keunoe. Neujak deungoe dakwah supaya na peulajaran keu geutanyoe, paling tidak ulangan-ulangan akhlak Nabi. Nyang keupeuet keupeue peureulèe, karena dakwah nyoe peureulèe that-that uroe nyoe. Pakon dakwah peureulèe that-that uroe nyoe? Karena krisis luar biasa ka bak ureueng Aceh uroe nyoe. Kon ureueng Blang Jruen, ureueng gampông gob ideh, tapi ureueng Aceh rata-rata. Peue krisis Teungku, uroe nyoe ureueng Aceh krisis nilai-nilai agama Teungku. Ureueng-ureueng Aceh uroe nyoe ka jiôh ngon nilai-nilai agama. Nyoe keulihatan watèe takalon bak aneuk-aneuk muda, watèe takalon bak aneuk-aneuk dara Teungku, ka krisis nilai-nilai agama. Na survei dari soe? Dari kepala KUA, Kementerian Agama, Bimas Islam. Dari Bimas Islam Kementerian Agama Republik Indonesia nyoe pernah dirilis survei. Dari 240 juta ureueng Islam di Indonesia nyoe, 11% mengaku hana Quran di rumoh geuh. Hana Quran di rumoh geuh. 11% dari 240 juta ureueng Islam di Indonesia nyoe Oh, hana. Sunan Nasa'i na i rumoh, nyan pih tan. Sunan At-Tirmizi na i rumoh, hana, nyang na Bang Tarmizi i rumoh. Rupa jih hana, tatanyong lom ladôm ureueng, Matan Takrib na i rumoh, nyan pih hana. Bajuri na i rumoh, Bajuri pih tan. I'anah na i rumoh, I'anah pih hana. Mahli na i rumoh, Mahli pih tan. Hai Tuhfah na i rumoh, Tuhfah pih hana. Hai Kifayatul Awam na i rumoh, nyan pih tan. Kitab Dusuki na i rumoh, nyan pih hana. Kitab Ihya na i rumoh, nyan pih tan. Kitab Peurukunan na i rumoh, nyan pih hana. Nyoe tanda ureuëng ka jiôh dari agama. Keu bukti survei. Ilôn tuan pernah lôn tes mahasiswa baca Quran. Semester 7 jak kuliah, calon guru agama. Calon guru agama semester 7, han jeuet baca Quran ni. Kon dusta lôn peugah. Ureuëng Aceh, lôn pribadi, meunyoe awak Jawa han jeuet baca Quran, nyan biasa bak lôn. Awak Gayo han jeuet baca Quran, nyan biasa. Awak Medan han jeuet baca Quran, awak Batak han jeuet baca Quran, bak lôn biasa mi. Tapi meunyoe ureuëng Aceh han jeuet baca Quran, nyan kurang aja. Cukup bahaya meunyoe ureuëng Aceh han jeuet baca Quran. Dan nyan semester 7 ijak kuliah, mahasiswa calon guru agama han jeuet baca Quran. Alif lam mim, alama ibaca. Kon dusta Teungku. Alama alif lam mim ibaca. Padahai nyan harful muqatta'ah, huruf-huruf phon bak awai-awai kitab Al-Quran, bak awai-awai surat. Geuyue baca lagée huruf. Alif lam mim. Geuyue baca. Iji baca alama. Wai lôn bék alama ka baca, bék alama ka teuma alama e ka baca. Salah ibaca. Ain sin qaf ibaca asaka. Padahai bék ilée ureuëng cangguek jih ibaca. Nyang cangguek i likot rumoh tanyoe sa ka meusu ujui meusu. Ain sin qaf. Cangguek jih, trok bak tanyoe ka han jeuet. Nyoe ureuëng jiôh dari nilai agama. Padahai geupeugah lé Nabi mi, "Man qara harfan min kitabillah falahul hasanah, wal hasanatu bi asyri amsaliha, wa la aqulu alif lam mim harfun, walakin alif harfun, lam harfun, mim harfun." Sibarang kasoe nyang baca Quran saboh huruf, geubri pahala 10. Geupeugah lé Nabi, "Lôn hana lôn kheun alif lam mim saboh huruf, tapi alif saboh huruf, lam saboh huruf, mim saboh huruf. Alif lam mim, lhée boh huruf, padum pahala? 30." Geukheun lom geuulang, sabab nyan Jumat geuulang-ulang data thot. Alif lam mim, 30. Ka 60. Alif lam mim, 90. Alif lam mim, 120. Alif lam mim, 150. Alif lam mim, 140 pahala. Alif lam mim, 210. Alif lam mim, 240. Alif lam mim, 270. Alif lam mim, 300. Lhée, tinggai taulang-ulang niet baca Quran nyan dum dan pahala geubri lé Allah. Yasin, dua boh huruf, ya ngon sin, 20. Yasin, 40. Yasin, 60. Yasin, 80. Yasin, 100. Pulom lakoe geunan Yasin. Nyan cit sabe-sabe meurumpok pahala. Tai meurumpok bang Yasin, ka 20. Bang Yasin, 40. Yasin bang e, 60. Geujaweueb lakoe geuh, "Wal Qur'anil Hakim." Ka meurumpok pahala ni kalon. Nyan ban mudah meurumpok pahala geubri lé Allah. Meunyoe tatem baca Quran, tapi ureuëng ka jiôh. Ureuëng Aceh, nyan barô Quran, nunggu ka lom dayuh baca kitab. Quran nyang na baréh han jeuet geubaca. Daerah Lhokseumawe na sidroe Teungku Imum. Asai geudong imum, lheueh geudong imum, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Lheueh geukheun, "Ila hadratin Nabi Mustafa." Geukheun, bak ujong nyan lôn kheun bob-bob, maksud jih meunoe, sabab hana tateupeue peue geukheun. Hai meuteumé hana tadeungoe tanyoe, bob-bob, bak ujong geukheun meunoe. Al-Fatihah. Keupeue panyang that geuh, ha, geuh nyang inan. Nyan kalon, karena bunoe buet-buet tapeuka tanyoe buet. Padahai kon Al-Fatihah. Pane Al-Fatihah. Keupeue geuh ha panyang that? Nyan nyang na baréh, Teungku. Nyang hana baréh leubeh brat lah. Kitab nyang hana baréh, hék dalam tabaca. Quran nyang na baréh han jeuet tabaca. Pakon? Krisis nilai agama, agama ka kureueng bak ureuëng. Meunan cit ladôm ureuëng neukalon. Jameun kadang lôn yakin hana mandum tanyoe kadang alumni dayah. Nyo, tapi pakon jeuet tabeuet? Karena mak teupeurunoe, karena ayah teupeurunoe jameun, karena abu teupeurunoe, karena nek teupeurunoe. Geulasai SMA tamong. Ka sithon ka i dayah, han jeuet baca Quran, ka protes lé mak ai. Hai Teungku, pakon aneuk lôn han jeuet baca Quran ka sithon ka i rumoh? Ka sithon ka bak dayah. Pakon han jeuet baca Quran? Pakon aneuk lôn ka sithon ka inoe dayah han jeuet baca Quran lom? Geukheun lé mak jih, geujaweueb lé teungku nyan, "Hai mi, bak lôn barô sithon han jeuet baca Quran, bak droeneuh padum thon ka?" Rupanya brat bak gobnyan lom. Bak gobnyan 13 thon saja gobnyan han jeuet baca Quran. Rupanya bak gurèe barô sithon han jeuet baca Quran. Nyan pih kadang péng buleuen meununggak. Rata teumpat lôn ceuramah, meunyoe lôn ceuramah bak dakwah-dakwah, kadang bak balai pengajian, nyan rata-rata balai pengajian meununggak dum péng santri nyan. Ureueng han geutem bayeue. Daerah Lhokseumawe na seumeubeuet teungku, bak balai pengajian Lhokseumawe daerah Tumpok Teungoh i Lhok nyan. Na ureueng seumeubeuet, seupôt geuseumeubeuet. Hai toh seupôt, mulai dari poh 2 uroe, cok uroe, poh 5 ka woe. Nyan cok péng lampu 10 ribèe. Tiep buleuen 10 ribèe péng lampu. Beuet mulai poh 2 uroe sampai poh 5 seupôt. Asai ka tanggai sa, sidroe aneuk miet ipeugah bak mak, "Mak," geupeugah, "Hai teungku, nyoe ka tanggai sa, péng lampu bèk tuwoe 10 ribèe, péng lampu." Geujaweueb lé mak, "Ai, peue péng lampu?" "Seupôt-seupôt seumeubeuet." Rupanya meunyoe seupôt seumeubeuet malam uroe-uroe seumeubeuet hana péng lampu. Man kiban cit, beuet laju. Geuyue bloe kitab, "Hai teungku, hai. Ka bloe kitab saboh." Mak geuyue bloe kitab, "Hai teungku, hai, ka pakèk kitab teungku ju siat. Ka kitab teungku lom." "Mak, bèk awai that lôn kujak jeuet keudeh, kupajoh bu-bu lé." "Bèk, ka pajoh i rumoh teungku ju. Ka i rumoh teungku pajoh bu lom." "Mak, meunyoe tajak beuet inan kan mak poh 11 malam barô woe." "Hai, hana masalah, ka éh i rumoh teungku ju." Jadi éh i rumoh teungku, kitab-kitab teungku. Teungku lom peubeuet péng lampu han tatem bi, man putra tugaih tanyoe. Peue sabab? Rupanya tanyoe jiôh ngon agama, sehingga na aneuk miet ladôm neukalon han jeuet baca Quran, bahkan na aneuk miet rata-rata teungku kadang seulaweuet keu Nabi han jeuet jih. Kadang tanyoe bak-bak meulasah, taundang mulod, tapeugöt mulod watèe-watèe beungoh. Ladôm ureueng, alhamdulillah, daerah Aceh Utara lôn kalon, na ureueng-ureueng tuha biasa meuseulaweuet watèe pajoh khanduri mulod. Tapi bak teumpat laén ladôm hana teungku. Tinggai undang aneuk miet bak dayah meu-10 droe, yue lingiek inan meusalop-salop, abéh susu bak meuratéb, bak meudike, seudangkan ureueng gampông hana geumeudike. Ladôm cit pane na aneuk miet bak sagoe meuyak beuet dan meuikula pih hana, nyang ka ikheun-kheun laju watèe dike. Na bineue e u. Na bineue e u. Pajan geu e u Nabi? Hana geu e u Nabi. I Arab nyang na bak kurma sagai. Tapi pakai kheun na bineue e u. Ijih neuk cari kheun, ya ineuk kheun lé jih. Na bineue e u langét manyang. Ijih neuk cerita tentang mi'raj Nabi, tapi wakaf salah, na bineue e u. Tanyong lé ngon na geu e u Nabi, pajan geu e u Nabi? Nyan kalon ureueng bak hana ileumèe. Tah lom. Na ladôm ureueng teuh lôn deungoe, lôn deungoe seukilaih bunoe. Na ureueng ladôm teuh meudike, Nabi Muhammad, Nabi Mo. Nabi Mo ka i Blang Jruen teungku. Nabi Mo Jakarta deh. Pakon tanyoe Nabi Mo takheun? Pakon han Nabi Mo? Nabi Muhammad. Pakon han Nabi Muhammad? Pakon Nabi Mo takheun? Pakon dan teungku? Rupanya tanyoe nyan persoalan-persoalan lam bak teumpat-teumpat geutanyoe. Sehingga krisis nilai agama nyoe nyang cukup bahaya. Aneuk miet kadang meunyoe hana sikula biasa mantong. Tapi ureueng meunyoe hana ileumèe agama cukup bahaya teungku. Jiôh ngon agama cukup bahaya ureueng. Ci neujak tanyong bak keupala KUA, nyoe daerah nyoe di Kecamatan Tanah Luwah, na le ureueng meucre nyoe? Nyan na data bak ureueng nyan. Dan tanyong bak data bak kementerian, na ureueng meucre, pakon meucre? Rupanya le ureueng meucre lam gampông, reupake lam gampông karena hana agama. Watèe ureueng hana agama lam gampông, ka keuh pake lam gampông, pake lam nanggroe, sehingga pake lam rumoh tangga. Maka meunyoe seandainya droeneuh mi, droeneuh, bila seandainya na aneuk neuh, dara aneuk neuh, lagak aneuk neuh, na umu kadang 25 thon, na teungku lam gampông inoe payeuek-payeuek kalau geumeukawen, meuh ka 8 manyam, ka 8 juta simanyam. Ka nyoe, neupeukawen keudeh ngon teungku nyan aneuk droeneuh. Bèk ngon droeneuh. Nyang ngon droeneuh sayang deuh keu teungku. I teungku umu 25 thon, i droeneuh 75 thon. Nyan meunyoe undang lôn, lôn jak. Watèe acara pesta, meurumpok droeneuh lôn kheun, "Bu, selamat ya." Meurumpok lakoe droeneuh, "Yang sabar ya." Menderita agaknya. Pakon menderita rupanya teungku meutuah? Rupanya kadang yeh tanyoe bunoe hana tapeumulia. Hana tapeumulia gurèe-gurèe tanyoe. Makanya, watèe ureueng ka jiôh dari nilai agama, nyoe cukup bahaya. Peue geukheun lé Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sibarang kasoe nyang tempuh jalan mita ileumèe, geupeumudah lé Allah tamong syuruga. Berarti nyang tamong syuruga singoh uroe dudoe kon ureueng bangai. Nyang tamong syuruga ureueng carông teungku. Pakon ureueng carông tamong syuruga? Karena ureueng carông seumayang geubeutôi, puasa Puasa geubeutôi, ibadah geubeutôi, haji geubeutôi, umrah geubeutôi, rateb geubeutôi. Seumayang geubeutôi, na tom ureuëng seumayang ladôm. Ladôm ureuëng seumayang, ladôm. Allahu Akbar. Peue geukheun nyan? Nyang na deuh. Rupa jih ureuëng paroh manok sabe, ureuëng meukat manok rupa jih. Pakon seumayang? Nyan ban model seumayang. Kiban kehidupan tanyoe nyan, ibadah tanyoe. Reuloh ibadah seumayang tanyoe. Rateb, ka na ladôm ureuëng rateb? Pakon geukheun baroe? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Pi ladôm. Nyan sira peugah haba lom, eh? Ci neurak cek keudroe nyoe kon. Ilôn ka lôn kalon sama. Ureuëng bak Samadiyah nyan ladôm, Samadiyah ladôm. Ladôm hana meudoa bak Samadiyah ureuëng. Aduh, jak kalon-kalon gob keudroe. Jak poh-poh jamok keudroe gina. Watée geukheun la ilaha illallah, pian aru. La ilaha illallah. La, la geukheun. Patot keu ureuëng lam kubu ideh geutampai malaikat meusalab-salab. Geutanyoe hai pakon neupoh lôn malaikat ikheun lé ureuëng maté, geupeue neupoh lôn, ilôn teungoh ikirém ipai, teungoh meuratéb ikirém doa keu lôn, kon doa ikirém, la ikirém. La ikirém. Pakon rupanya hana iéleumé, kareuna buet meutirée kon buet meugurée. Nyoe keuh nyoe geupeugah lé Imam Nawawi, rupanya ureuëng bila seandainya iman kon ateueh dasar iéleumé, maka hana sempurna iman nyan. Ureuëng bila seandainya seumayang kon ateueh dasar iéleumé, hana sempurna seumayang nyan. Ureuëng meunyoe ibadah kon ateueh dasar iéleumé, maka han sempurna ibadah droeneuh nyan. Nyoe keuh nyoe peunteng tanyoe, iéleumé agama beuna lam ulée. Aneuëk-aneuëk droeneuh beuna nyan lam ulée. Bék sampai jih ureuëng-ureuëng Blang Jruen, tapi ulée Australia. Kareuna seuring ipajoh boh manok Australia. Bék sampai aneuëk geutanyoe Teungku, aneuëk-aneuëk geutanyoe ureuëng Blang Jruen, tapi ulée jih kadang ulée Jepang, kareuna ho ijak silop Jepang itu. Bék sampai tanyoe lam ulée aneuëk tanyoe kadang pikiran-pikiran awak barat, sedangkan jih induek inoe Blang Jruen. Masya Allah, nyoe keumuliaan nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe na gurée-gurée, peutoe ngon gurée-gurée nyan. Dayah na empat bak tanyoe, balée na, i meulasah na pengajian, i meuseujid na pengajian, hana lé alasan ureuëng bangai. Hana lé alasan ureuëng bangai lam gampông. Pakon? Kareuna balée pengajian dayah pih na, keumudian beuet i meuseujid pih na. Peue treuk taneuk peugah bak Allah bila seandainya geutanyoe, pakon lagée nyan ka seumayang? Han kuteumé meurunoe, ya Allah. Peue han kuteumé meurunoe dayah empat sampai rumoh? Pakon han kuteumé meurunoe empat balée pengajian sampai rumoh? Pakon han kuteumé meurunoe ipai meulasah sabe na beuet? Nyoe persoalan tanda tanya keu geutanyoe hadirin. Nyang keudua paleng beubahaya lom, teujadi uroe nyoe krisis nilai-nilai adat, Teungku. Uroe nyoe lam gampông persoalan adat kadang-kadang hana lé teupeureumeun, sehingga neukalon bak ureuëng meukawen, kota-kota lôn kalon. Nyan asai ka ureuëng meukawen, buet i dalam kon lagée jameun. Jameun gurée tanyoe teugeujak bak ureuëng meukawen galak geuh keudeh, seunang até geuh, mulia geuh nyan teugeujak bak pesta nikah. Tapi uroe nyoe kadang-kadang malée geuh, kupiah payah geuh geulipat-lipat, geulipat-geulipat, geuculok lam keuh. Malée geuh. Pakon? Kadang-kadang bak pesta-pesta pernikahan uroe nyoe, kai meujogét-jogét inan, kai peugöt konser inan, lagu pih hana macam-macam. Kon kasidah, adak meudalail khairat ék tadeungoe, adak meukasidah ék tadeungoe. Nyoe kon, ayok goyang dumang. Biar hati tenang. Nyang keu nyan taék puta inan, kayong racun. Nyang keu atra nyan taék puta. Sehingga tanyoe, masya Allah, adat hana lé tapeutimang. Padahai adat Aceh, adat Aceh ngon Islam di Aceh meusaboh. Kheun lé ureuëng Aceh, ureuëng Aceh awai geukheun bahwa huköm ngon adat lagée zat ngon sifeuet, tawiet han meulipat, tatarek han meujeuet. Adat ngon kanun lagée kalam deungon daweuet, na jitreun ujong rakam, tapandang di dalam kheut. Kanun deungon reusam lagée parang deungon sadeueb, dua-dua mata tajam, hana saban di dalam buet. Nyan ban lagée zat ngon sifeuet antara Islam ngon budaya Aceh. Pakon? Watée takheun nyan adat Aceh, pasti hana bertentangan deungon Islam. Watée takheun Islam, pasti meusaboh ngon adat Aceh. Pakon? Kareuna ureuëng-ureuëng Aceh awai, rupanya ureuëng nyan kon hanya peugah-peugah mantong Islam, kon hanya sekedar ceuramah-ceuramah mantong Islam, kon hanya sekedar dakwah-dakwah mantong Islam. Buet-buet geuh Islam, akai-akai geuh Islam, akhlak-akhlak geuh Islam, cara seumiké, cara seumiké ureuëng Islam. Nyoe nyang peureulée na bak geutanyoe mi meutuwah mubahgia. Nyang keulhée nyang hana lom bak ureuëng Aceh lawét nyoe nyang ka pudar, nyang ka mulai gadôh bacut-bacut. Peue? Nilai-nilai sosial, bantungan nyang ka jareueng. Mi, jameun ureuëng jak u blang sigohlom na moto nyan, ka nyoe, takheun hai kak ai. Uroe nyoe kon tajak keumeukoh bak lôn, singoh kujak keumeukoh bak gata. Nyoe peue kon jameun? Jak tabantu-bantu ngon. Hai, uroe nyoe seumula bak lôn boh, singoh seumula bak gata. Nyan bak ureuëng jameun. Hai, uroe nyoe tabeuet rumoh lôn boh, singoh tabeuet rumoh gata. Hai, uroe nyoe tacok peurumoh lôn boh. Singoh maséng-maséng peurumoh droe. Ya lôn peugah putra, nyoe keu nyoe geukheun lé ureuëng Aceh, lam udeb tameusaré, lam meuglé tameubela, lam meublang tameutulông, lam gampông tameusyedara. Droeneuh aneuk muda lam gampông, udeb beulagée u muda nyoe ikeue lôn, u muda, ié mamèh asoe meurasa. Aneuk muda bék lagée u groh, ié bèe cueng asoe payah boh. Aneuk muda beugöt akai, aneuk muda lam gampông Teungku beulagée bak pisang, bék lagée bak jeulatang. Aneuk muda beulagée nyan, ureuëng gampông beulagée nyan, toh bak pisang. Bak pisang mandum na manfaat. Boh pisang tatagun keu kuah mangat. Bak pisang tatagun keu kuah sibak mangat. Kulat pisang tatuméh tapajoh sineuk mangat. Ôn pisang na neupajoh. Toh pajoh ôn pisang meunyoe kon kaméng. Ôn pisang nyang pucôk-pucôk pisang jeuet tabalot teupông ka tapeugöt keu timphan mangat. Keumudian ôn nyang tuha-tuha talayu, watée ka lheueh talayu jeuet tapeugöt bu kulah mangat. Nyan ban rayeuk manfaat bak pisang. Jantong pisang tapeugöt keu kuah pliek sibak mangat payah lé singkée. Nyan ban mangat. Tapi bak jeulatang, toh bak jeulatang gatai gob. Toh gatai gob, provokator lam gampông. Gara-gara jih reuloh gampông ubena. Gara-gara gobnyan rusak gob ubena. Pakon? Karena bunoe udeb hana manfaat. Geupeugah lé Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Ureuëng paleng gét adalah ureuëng nyang na manfaat keu ureuëng laén. Maka takalon teuk Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam, sidroe manusia, sidroe hamba Allah, sidroe rasul utusan Allah Subhanahu wa Taala. Akhlak geucukôp luar biasa. Kiban akhlak Nabi, deungoe keunoe. Woe u rumoh, singoh beungoh jak bak toko kitab. Bak toko kitab. Inoe atau Simpang Rangkaya, atau Matang Kuli, atau Lhoksukon. Nyan tamong lam toko kitab, neubloe kitab saboh. Putra nan kitab Teungku, nan kitab Syama'il Muhammadiyah. Syama'il Muhammadiyah nan kitab. Karangan Imam At-Turmuzi. Nyang kitab nyan, Imam At-Turmuzi. Nyan lam kitab Imam At-Turmuzi nyoe geujelaskan kiban hi Nabi, kiban akai Nabi, kiban akhlak Nabi, kiban buet Nabi. Malam nyoe hana lôn peugah habéh, beu-beu sapat mantong lôn cok, mangat neutem baca keudroe nyoe. Dan neukalon akhlak Nabi. Karena payah tapeugah Teungku, lagée geupeugah lé Teungku Usman bunoe lam sambutan. Kiban geupeugah gobnyan bahwa nyang taneuk peugah watée seandainya soe tuoh, soe tuoh tawoe inoe eunteuk karena cinta keu Nabi, tatui seumayang, lheueh tatui seumayang, eunteuk malam poh 2 malam ka tameulumpoe, na ureuëng troh lam lumpoe. Lôn Nabi. Nyan bék neupiké Nabi ju kon dalam dundai. Na ngon lôn lagée nyan peugah, "Lôn Teungku kon beuklam kumeulumpoe, oh Nabi." Oh nyoe kiban hi, misé bé geukarah raya. Nyan kon Nabi, nyan biasa calon bupati. Hana Nabi lagée nyan. Pakon nyan keu nyan taeu teuh Nabi. Kiban Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam lam kitab Syama'il Muhammadiyah teukalon keudroe. Kiban Nabi. Rupanya Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam na ôk keu Nabi. Nabi tanyoe na ôk. Ngon lakée meu'ah ya hana ôk. Ôk Nabi itam lam kitab nyan, itam ôk Nabi. Nyoe lakée meu'ah cit nyang putéh-putéh ôk. Panyang ôk Nabi, éh bahô Nabi, éh bahô geupanyang ôk, éh bahô. Ôk Nabi meugeulumbang, panyang meugeulumbang éh bahô ôk Nabi. Lagée ureuëng inong jameun, ureuëng inong jameun nyan panyang-panyang ôk geuh. Ladôm éh bahô, ladôm éh punggong, ladôm éh aki ôk geuh. Ha, ladôm ureuëng inong lawét nyoe lôn kalon kota-kota ôk bebe ku puyôh teutinggai inoe likot. Aléh habéh geukoh dum. Ka, nyan ban Nabi, mulia Nabi. Ureuëng meunyoe na ôk nyan hayeue, karena ôk nyoe mahkota. Ci neubayangkan Teungku Agam, bila seandainya droeneuh teuk neuwoe u rumoh, peurumoh neuh cukôp lagak, idong mancong, punyueng pih lagak, mieng beureutoh lagak, takue lagak, badan langsing, tapi ôk sagai hana. Ôk hana jih sagai. Nyan meunyoe malam hana jeuet woe. Meuseu poh 2 malam tatawoe rueng kupi hana jeuet woe. Hai bang, hana jadi neuwoe ko? Hana, kuéh bak keudè kupi mantong. Pakon han kujok woe? Iro ku lam jarak tabi. Kana lakoe peurumoh ulèe han, ya. Meunyoe inoe teuk na ureueng meureumpok bak jalan hana ôk ibahi. Ya teuh, peue tanda bahwa ôk nyoe mahkota, maka Nabi na mahkota, yakni ôk geuh luar biasa lagak. Teuh lom, Nabi na bulèe keuneng, bulèe keuneng Nabi, lam kitab Syama'il Muhammadiyah, teubaca keudroe. Na bulèe keuneng Nabi, bulèe keuneng Nabi teubai, meusambong u yup uneun, kon lagèe bulèe keuneng tanyoe, sineuk i Blang Jrueng, sineuk i Simpang Rangkaya. Jiôh-jiôh. Teubai bulèe keuneng Nabi, lagak bulèe keuneng Nabi. Bulèe tanyoe inong ureueng inoe lawét nyoe lagak cit, tapi ladôm-ladôm ka geutamah ngon cilak, geuboh warna itam nyan. Watèe geupeudeh tanyoe hon ijak mi keunoe intat linto, nyan geuboh ju cilak, boh beudak-beudak, kan? Geuboh geupleue inoe make up bak mieng geuh, nyang mirah pleue nyang mirah, nyang ijo pleue nyang ijo, nyang kuneng pleue nyang kuneng. Pokok jih lagèe lampu lalu lintas. Nyang meunan ka. Sehingga boh teuk krut macam-macam, lagak, kan? Bajèe pih lagak, ipatu sôk, ipatu hak tinggi, panyang gobnyan simeter, hak jih 2 meter. Watèe idong bak peulami gob dong peuntô, lewat gobnyan ngon peulami. Nyan ban panyang gobnyan, hak ipatu panyang that. Nyan jilbab, peue tanyong jilbab 8 meter panyang. Peurtama, palét bak ulèe lé lapan goe. Mantong leubeh palét bak takue, teuthèk lidah-lidah. Maka jih ureueng agam beu geujak ngon peurumoh bak ureueng meukawen pakon. Trép-trép lheueh. Tanyoe watèe geupajoh bu han teuôt. Watèe geuôt, iteubiet lé lom geuôt, iteubiet lé, meuceukak ngon jilbab. Meuceukak ngon jilbab. Iteubiet lé lom itu, di lakoe lhèe boh piréng ka. Ka hai bi tamah lé, lé ureueng, lé po rumoh. Bèk tamah lé bah, han sép geugom tu, ka leupeue goe ka, pun tamah.